Ar c'hemmadurioù, un dra spontus 'vit tout an dud o teskiñ brezhoneg hag ar re 'voe ar brezhoneg 'vez. Kemmadurioù 'vez kavet en holl yezhoù keltiek. Kemer al lizhiri cheñch a reont hervez pezh 'vez kavet a-raok. Ki, ar c'hi, bag, ar vag, keu a ra geu pe c'heu, peu a ra beu teu a ra deu pe zeu, ur varrikenn vin, ar barrikennoù gwin. Setu ma fell deoc'h klask ur ger ba'r geriadur e ret deoc'h goût gant peseurt lizher klask. On torr-penn eo a-wechoù met tamm-ha-tamm e teu en un doare naturel. Ar c'hoaz chañs hon eus e Breizh peogwir e gouezeleg war a seblant e gwashoc'h an traoù.